أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وسيدنا خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البرر الكرام ومن تبعهم بإحسان وعلى شرعه استقام. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أنه سبيل الفلاح والنجاح وخير زاد يتزود به الإنسان من هذه الدنيا إلى دار الآخرة، وامتثال لأمره سبحانه وتعالى للأولين والآخرين، ولإقامة وصية المصطفى صلى الله عليه وسلم قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل. عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحانه وتعالى عما يشركون. هو الذي يخلق ما يشاء ويختار، وهو الذي يفضل عباده وخلقه بعضها عن بعض. قال الله سبحانه وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة، سبحانه وتعالى عما يشركون. وقال الله عز وجل: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. أيها المسلمون، ومن جملة ما اختاره الله تعالى وفضله وعظم أمره وفخمه الأشهر الحرم التي ذكرها الله جل جلاله في قوله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عباد الله، ما هي الأشهر الحرم ولماذا حرمها الله؟ في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب شهر مضر الذي بين جمادى وشعبان. ولماذا حرمها الله سبحانه وتعالى؟ الأول، لأن الله تعالى حرم فيها القتال بين الناس. يقول الله جل وعلا: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. والثاني، لتعظيم انتهاك المحارم فيها بأشد من تعظيمه في غيرها، وتعظيم الطاعات فيها أيضا كالحج والعمرة وغير ذلك. Wẽnnaam la yɩɩbd naaba a kãndgdame tɩ d yaa lislaamba, yaa Wẽnnaam neema a sẽn yãk n kõdɔ, ya lislaoongã dĩinã d pʋʋsd Wẽnnaam barka. A yiisa tɩ n tõnd tɩ d yaa zãma n yɩɩd dũni zãma wã fãa ne sõmblem, d yaa nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam poorẽ dãmba. Wẽnnaam kõd la alqur'ane tɩ d rɩk n sagd d meng ne manegrẽ la d sagd taaba, la leb n dɩk n gɩdg d meng n yɩ zũ-nooba, la leb n gɩdg taaba. D pʋʋsd Wẽnnaam barka, Wẽnnaam neemã wa yaa wʋsg d zugu. D maan la kaset Wẽnnaam yaa soab n yaa yeng, Wẽnnaam yaa bãngr naaba, lagm taara ka ne Wẽnnaam ye. D maan la kaset tõnd zug soaba la tõnd nabiyaamã. Yɩɩd bũn-naamsã fãa gilli a ne sõmno. Wẽnnaam tʋmsa ne Qur'ana la lislaoongã na yɩla tɩ yemsã paam yolsg n yib soaba Wẽnnaam nengẽ, tɩlgrɛ n yib soaba Wẽnnaam nengẽ. Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga ne sahaba sã a zak rẽmba n yaa lislaam wagla, yaa Wẽnnaam yemb tɩrse n gãd Wẽnnaam dĩinã ne pʋ-peelem ala n wa tãag rũndã. Wẽnna naag tõng zãma kãnga la zãma woo zãma fãa sẽn na n yals Wẽnnaam dĩinã zug ne tɩlga hal n tɩ tãag laasrã daare. Wẽnna kẽesd fãa gilli soaba Wẽnnaam yolsgã pʋga, Wẽnna kẽesd a gũudmã pʋga. Ma-biis zãma, lislaam zãma, m sagenda m menga la m sagend y fãa gilli ne Wẽnnaam saglga a sẽn sagl tõnd fãa tɩ d zoe Wẽnde. Bal wẽn zoɛɛga yẽ la tɩlgr sore ne ãdem-biis dũni ka, yẽ la tɩlgr sore ne ãdem-biis laasrã daare. Yẽ me la sɩl fãnta, bɩ maana ãdem-biis sẽn na n soglg menga ne yelle tɩ y zu-noog ne voyage wok ninga sẽn bɩ a pʋgẽ wã, yaa tõnd dũni wã ka n kẽng laasrã. Ad yaa wẽn zoɛɛga dɛ. Wẽnnaam sagla tõnd ne wẽn zoɛɛga, a sagla sẽn deng tõnd taoor ne wẽn zoɛɛga. Nabiyaamã me sẽn wa na n maan kaalem, alayhi salatu wasalam, tɩ sahabsã yɛ a sagl bãmba la a ra wa loog n basb tɩ b wa yeebe, yaa wẽn zoɛɛga la a sagl nebã. Wẽn zoɛɛg sã n be ne ãdem-biiga, a ka yeebde. Fo sãn yaa rao tɩ wẽn zoɛɛga be ne fo, pa yeebde. Sãn yaa pag tɩ wẽn zoɛɛg be ne fo, pa yeebde. Fo yaa kasem tɩ f yaa kɩdga, wẽn zoɛɛga sãn be ne fo, fo pa yeebde. Bala fo na n tʋma Wẽnd sẽn saglã la fo zãag Wẽnd sẽn gɩdga. Ned me sẽn tʋm Wẽnd sẽn saglɛ la a zãag Wẽnd sẽn gɩdgɛ, a soaba pa yeebd ala. Bala wẽn zoɛɛga me yaa wẽe woto. Wẽnna lokd fãa wẽn zoɛɛga. Ma-biis zãma, lislaam zãma, yaa b soaba Wẽnnaam yella tɩ fãa miim tɩ Wẽnnaam la naaga yẽnd so naamã, yẽ la tɩlgr naaba, yẽ la yɩleng naaba, yẽ la tõog naaba, yẽ la waoog meng naaba, yẽ la zẽk meng naaba, yẽ la naam sẽn pidi boogr sẽn ka be ne soaba, zãm sẽn ka be ne soaba, yam soaba Wẽnnaamã yembre. Yɩla maan daa sẽn datɛ, a naanda sẽn datɛ, a tũusda sẽn datɛ, a waoogda sẽn datɛ, a zẽkda sẽn dat zugu, a lokda sẽn datɛ, a maanda rawa a sẽn data soaba, a maanda paga a sẽn data soaba, a sẽn dat yɩ neda, a sẽn dat yɩ bʋʋga, a sẽn dat yɩ pesgo, a sẽn dat yɩ tɩɩga, sẽn na yɩ rũm vẽe-vẽeme, ya neb soaba Wẽnnaam raago. Bũmba fãa kẽnda ne Wẽnnaam raago la Wẽnnaam korodgo la Wẽnnaam gãnegre. Wẽnnaam goma Alqur'ana pʋga yeel tõnd yaa: Allahu wa rabbuka yakhluqu ma yasha. Fo soaba Wẽnde yẽ n naanda sẽn datɛ. La ãdem-biig ka sor Wẽnd naanegã pʋgẽ, Wẽnd n naanda sẽn datɛ. Ãdem-biisã, zĩig namba, malɛk rãmba, rũmsi, tɩɩsɛ, moodɔ, Wẽnd n naanda sẽn datɛ. Wa yakhtar, la a leb n tõosdi a sẽn dat yaa, yani yakhtaru ma yasha. Wẽnnaam n tõosdi woo sẽn yaa yẽ naanda. Naanegã yaa Wẽnde, tõosgã yaa Wẽnde. N gɩt ãdem-bi rogda koam piiga, yẽ me raaba yaa koamba fãa yɩ bãngdba, koamba fãa yɩ liid rẽmba, koamba fãa yɩ yʋʋr rẽmba, koamba fãa yɩ woto la woto. Fo raaba la woto la Wẽnd tũusgã la fo kolgd pʋgẽ mosã. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar. A kõf la rapa, a kõf la pagba, Wẽnd n naana sẽn data woto. Tũusgã me le bɩ Wẽnd noge la rẽng yaa ãdem-bi kos Wẽnnaam ne tũus neerã, Wẽnna yãk neerã n kõdɔ. Ma kana lahum lkhiyara, tũusgã ka yẽ n be yahud nambã nugẽ, a pa be nasaar nambã nugẽ, a pa be yãmba ãdem-biis sẽn kell nugẽ, a pa be lagm n taal rẽmb nugẽ. Wẽnnaam sẽn wa n maan tõnd nabiyaamã Mohamad yaa nabiyaamã, yahud rãmbã ra rat yãmb tɩ ra beem bãmb nugẽ tɩ bãmb yãka b sẽn datɛ, nasaara rãmbã ra ratame tɩ beem bãmb nugẽ tɩ bãmb yãka b sẽn datɛ, baa zɩɩlem rẽmba bãmb meng ra ratame tɩ beem bãmb nugẽ tɩ b yãka b sẽn datɛ. Baa tõnd sẽn vʋɩ Burkina Faso kõ, yãmb ne ligdã kũunã, ãdem-biis ning ratame tɩ ra bee yẽ nugẽ t'a sõd neb sãnd n ket tɩ b yãnem n kɩ talemdo. La Wẽnnaam ka maan woto ye. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahum lkhiyara. Subhana, yɩleng bee ne Wẽnde. Wẽnd yɩlenga la a tõoga la a naamã zɩslmã yĩnga, a ka basd yɛmba t'a wa rẽgem yẽ yemse. Wẽnnaam get yemsã yella toore. Ma kana lahum lkhiyara, yɩl Wẽnnaam yaa pãng naama. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Dĩn Wẽnd yaa yɩleng naaba, a zẽkame yi b sẽn maan lagm n taara ne yɛl nimsi n tẽed tɩ yaa wãnda n tõnd tũusi, wãnda n tõnd kõ, wãnda n tõnd pʋɩ tɩ t'a wã n tõnd kõ laafɩ wã wala a pʋ a pa tõnd maan baa faa ye. Wẽnnaam tʋʋmde yẽnd tũusda sẽn dat fo n tar laafɩ wã, Wẽnd tũusgo fo n tar ligda, Wẽnd tũusgo fo n tar bãngrã, Wẽnd tũusgo fo sẽn yaa ra wã, Wẽnd tũusgo fo n tõn yãn tɩ wã, ya Wẽnd tũusgo fo sẽn tar yʋʋra, ya Wẽnd tũusgo fo bul kĩndã koglgã, ya Wẽnd tũusgo. Ãdem-biig pa tõn maan yão rʋbg, pa tõn maan yão zĩig, pa tõn maan yão malɛk, pa tõn maana. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ãdem-biig reel Wẽnde, fo sã n dell Wẽnde ka vikde fo n della soab fãa wat n lʋyame, bala a kʋdgda a na n saame. Wẽnnaamã pa sakte yẽla kelg naaba yẽla. Wẽnnaam gom ne tõnd aya rato n na n wilg tõnd: Allahu yastafi min almalaikati rusula wa min annas. Malɛk rãmbã mi tɩ Wẽnnaamã naaneba la Wẽnd n tũusd malɛk rãmbã pʋgẽ yãke tɩ yãmb na n yɩ tẽn tʋʋmba n taasd Wẽnd koeese. Wẽnd n tũusd woto sẽn kɛtbã, Wẽnd n naan bãmba la a ka yeel tɩ yãmb yɩ yẽ sẽn dat tɩ bãmba rẽmba yɛɛ wã soab. Wa min annas nebã me ya woto ya Wẽnnaam n tũusd a naana fãa tɩ yãmb yaa Adam kãmba. Tõnd ka yɩɩ taabre, ned yaa Adam kãmba la Wẽnd tũusg wã a tũusdame tɩ d pa taabe d baa yembre. Tõnd meng mita Cheikh Abdulkarim Sakande sã n zĩ maan wazu, tõnd n be poorẽ fãa yetame tõnd mora la woto la fo wẽ ya wã fo me ya Wẽnd n naan fo f ya lislaam tɩrga Wẽnd wabg fo la a ka tũus fo fo zĩnd maan yẽ sẽn maanda soaba yaa tõnd moora bilg tɩ fasma la woto. Yãmb yaa maa ye n baa ye y yũ koomã ye n sagba ye la Wẽnd yãkr yaa yãkr sẽn pa yembre la n bɩ kos Wẽnnaam da sẽn na n yãk yẽ zĩig ning fãa bɩ tʋ y neer zĩiga a sãn wa yãk fo tɩ fo yugd n pagd misã wã zu-beedo. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wẽnd n naan la sẽn data la a tõogde yẽ la a yelka yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Nebã me ya woto. Inna Allaha samiun basir. Ya wʋmb naaba, ya nenem naaba, a maanda sẽn mi la a maanda sẽn wʋmde. Bũmb ka be Wẽnd sẽn pa mi, bũmb ka be Wẽnd sẽn pa wʋmde, bũmb ka be Wẽnd sẽn pa ne. Mabiis zãma, lislaam zãma, tõnd tũni wẽ ya woto gom-kãngã menga a yɩlgda lislaam sũur wʋsgɔ. Tõnd sũ-kiirã wʋsga tõnd pa fasem yã wã maanegã tɩ seke sũ-kiirã wʋsgã n yẽ gom-kãngã maana n pa fasem tɩ seke la ka yaa zagl yaa naaba pa sek fo maan sũ-kiire a ka zĩnd ne naam n nii wakat ning kɔa. Tõnd mi n dɩkda d khʋtba rãmb wã bilgd ne gom-kãngã wo Burkina naab ning da laoga hal kʋdgɔ Michel Kafando a ka maan campagne ba baa faa wa yaa naam bal n zawe naamã ya woto tɩ Wẽnnaam sãn na n kõ fo tʋʋlgã pa yite a kõt fo dũni wã ya woto laafɩ wã ya woto ned tar laafɩ wã n zĩig bal n tar laafɩ yʋʋmã tã n tar laafɩ yʋʋmã lu n tar laafɩ a maana bõe bala a maana bõe. Donc fo sã n bãng yã wã hakɩɩka sũ-kiirã satame kɔa fo sẽn yaa talg to-to wa dɛ fo n pʋʋs Wẽnnaam bark la f midg pãnga ra maan ned sũ-kiire yam soaba. Wẽnnaam yet wasalu llaha min fadlih kos-y Wẽnnaamã yɩɩdlmã pa yɛta sẽn kõ bãmba rẽmba saame wã. Wẽnnaam pa kõ yã wã naamã tɩ sa Wẽnd nengẽ tɩ naam ka leb n kõt foo ye. A pa kõ yã wã ligdã tɩ ligd sa Wẽnd nengẽ t'a pa tar n kõt foo ye. A pa kõ yã wã laafɩ tɩ laafɩ sa Wẽnd nengẽ t'a pa tar n kõt foo ye. A pa kõ yã wã koamba tɩ koamb sa Wẽnd kũun pʋgẽ t'a pa tõn kõ foom ye. Kos Wẽnnaam bala yɩɩdlmã la f bas nebã ne wã kos Wẽnnaamã yɩɩdlmã la gomda tõnd pẽega la woto n dat n nek taab ne gom zugu yaa yãmba lislaam zãma sẽn yĩm soaba Wẽnnaam sẽn tũusa la m soaba Wẽnnaam sẽn wabgɛ la a leb n zɩsgɛ yaa laosr n kise laosr n kisi laosr n kisi. Wẽnnaam goma alqur'ana pʋga yeele: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Kisa sõor Wẽnnaam nengẽ yaa 14, kis 14 yʋʋmda kisa la kis 17 fi kitabillah. Wẽnnaam lawhul mahfuza walg ning sẽn pa yẽesdã pʋga a gʋlsa woto tɩ be be yauma khalaqa samawati wal ard ka b ne Wẽnd na n naan saas la tẽn-gãngõ yʋʋmda yaa woto kiu 14 pa teemde pa paasde pa boogde la Wẽnd yeelame tɩ bõe minha arbaatun hurum la kiug 14 kãngã pʋga bãng tɩ laosr n kisa naas n be laosr. Kɩsa naas n be be, kɩsem sẽn tar hʋrmã, kɩs sẽn tar gũudum, kɩs sẽn tar koglgo, kɩs sẽn tar laosrem, n dat waoogre, n dat zɩsgre. Wẽnd welga kiu 13 pʋga b naase la Wẽnnaam yeel alqurana pʋga: fala tadlimu fihinna anfusakum. Kiu 13 pʋga ra wẽg y menge la sẽn yɩɩda laosrem kɩsa naasã pʋga ra saag n wẽg y wẽ ra wẽg yaadɛ. Dhalika dinu lqayim. Yãmb sẽn na n tũ Wẽnnaam kiug 13 pʋga la y welg kiuga naasã n yaa laosrem kɩsa n waooga tɩ Wẽnd waooga lame wã yaa wãna diin sẽn tẽeg tɩrga, wãna diin sẽn tẽeg tɩrga. A mabiis zãma, lislaam zãma, Wẽnna sõngd ne diinã sẽn tẽeg tɩrga gãrem. Laosrem kɩsa yaa kɩ-bʋsɛ la ya bõe tɩ m soaba Wẽnnaam maanam tɩ b yaa laosrem kisi. Hadis wa Sahih al-Bukhari pʋga, hadis wa Sahih Muslim pʋga, nabiyama sẽn na n maana hijiimb tɩ boond hijjatul wada, a pa tall hijiimd me n paas ye. Nabiyam vɩɩmã a maana hijiimda yembr tãa la ka wilg tɩ lislaam yaa yembr tãa bal la a maan yembrã la tɩla ye wã. Nabiyam ra rat n maana yiibu n da rat n maana n paas Wẽnd n pa woglgã yõore, hal t'a sẽn na n maan hijiim ning yʋʋmd ninga yeelame Wẽnd sã n woglem yõore n taas vẽere m na maan hijiim ning n boond tɩ tamatʋa t'a Wẽnd pa wogla a yõorã n taas vẽere. La a sahabsã, Abubakar maana la nabiyaam vɩɩmã pʋgẽ noorã yi, a Ali maana la noorã yi, sahabsã wʋsgɔ, a Osman bn Afan sẽn zã lislaoongã yʋʋm piig la zaka yʋʋm fãa yẽ tall lislaamã tɩ tʋg n maan hijiimda. Tõnd rũndã ban dɩk neb nins n tall nebã n kẽ tɩ b n maan hijiimda d lebg wo nin-yaalsã. Ad yaa dĩinã nin tũusdsa la b ra yãkd bãmba ka neb sẽn tõnd tʋta hijiimd wã tɩ n tʋʋd b manam bɩ yaa Abubakar n deng yɩ nebã pipi delg n na n tall nebã n tʋ maan hijiimdu, t'a Umar wa yɩ woto, t'a Usman wa yɩ woto, bãmb n tall lislaambã tʋgd b maan hijiimda. Ma bii zãma ka yaa nekr ne tõnd Burkina Faso neb nins n maand b hijiim dãmba roodã noe boondame tɩ a zãens rãmba tɩ ned fãa maan gũusgo hijiimda yaa lislaoongã zeng raogo yaa nin tɩrg n yãkd n loees taoorɛ tɩ nebã pʋgã tɩ b tʋg n maan hijiimda. Sã n manegɛ, alhamdulillah, a sã n tudgi bɩ yɩ ya bãngda la yaa Wẽnd n maan tɩ yaa ãdem ye tudgda la a sã n yaa zɩɩt n tʋg n tudg mosã yãmb na n padgã ne bõe la ãmba fo loe taoor n tʋg n tat lislaambã t'a zĩig sʋk fo tɩ ka maanda wã t'a bas yɩ neb he ka pa formation zĩig koe sãn pa mi n maan bɩ baan to-to fo n ka bãngr ka fo na n bõe ned sẽn n pʋʋs n sa tɩ pa maneg t'a a sʋk morla higiinda me ya woto we ka formation zĩ ye sɩda la neda tõnd pa fasem t'a lebg n sʋk tɩ fo ya wõ ka mi baa faa n dat n zab ne tɩ ka pa formation zĩ. Yãmb me wilg bãng tɩ formation wakat bɩ maneg sõma la ye ka wilg tɩ b tʋg n pʋgã zɩ tɩ pa tõnd tɩ wilgd beo. Ma bii zãma, lislaam zãma, tõnd n dat zĩig ninga nabiyaamã sẽn yalsã higiimdẽ wã a goma ne nebã n yɛɛlb yaa ad yʋʋmda la gilg n taame wo sẽn mi n gilgd n tat to-to wã pʋa yʋʋmdã a gilg n taame wo sẽn gilgd n tat to-to bala bãng tɩ yʋʋmda yaa kiug 13 la kiug 13 laosrem kɩsa naas n be. Laosrem kɩsa naasã yembr la boond tɩ Zulqaida, a yembrã la be, a yembrã la n boond tɩ Zulhijja, a yembrã la b n boond tɩ Muharram. Bãmba b tãabã tonga taaba la a naas n soabã yẽ la boond tɩ Rajabɛ n be Jumaadã ne Shaabana sʋka, n be Jumaadã ne Shaabana sʋka. Rɩd kis kãensã b naasã tɩ yaa laosrem kisa. Dulqaida ki-kãngã la tõnd sẽn be a pʋgẽ woto t'a na n pa yɩ rasmã wãna. Zilhijja ki-kãngã la sẽn pʋgd mos moogã n na n wa wa. Muharram yẽ la lislaoongã pipi la moorã geelgã pipi kiugu tõnd boond zãm benda kiugo. Bãmba b tãabã yaa laosrem kisa tã sẽn na n pʋg la naasã soab la Rajaba yẽ la kiug ning sẽn yaa avant degl ne Ramadaana ye avant degl ne Ramadaana. Ramadaana yaa Shaaban n loogd Ramadaana wa tao tɩ Shaabana pata Rajaba kiug n be ki-kãngã me yaa laosrem kiug kisa tãa woto. Bãngdbã yeelame yaa bõe yĩng tɩ Wẽnnaam maan tɩ bãmba yaa laosrem kisa a pipi b yaa kisem soaba Wẽnnaam sẽn welgã harem zabrã pʋgẽ zabr ka zabr ki-kãensã pʋgẽ. Yẽla mora yembre fo ne pag sãn da zab taaba, zabrã yãmb sãn pa tõog n yaaf taab me, bala y pag ne sɩd sʋka zabr sãn da be bame tɩ yaa regelgo zab ki-kãensã pʋga a rẽgendã, zabra rẽgenda a waoosã fãa gilli. Fo ne ned me yaa woto, ka zabr ne taaba, zabra sẽn yaa tʋɩ pa zĩnddi, zabra sẽn yaa pãb taab pa zĩnddi, pa gomd kʋ taab goama yaa haram. Sãn pa bɛɛba zaba ne yãmb tiuugã pʋga, sãn zab ne yãmb la y zabr ne pa tiuugã yaa logr la bãngr beelame tɩ wã fãa tɩ bale Zulqaida wã zĩndig kiuugu tɩ paske Wẽnd kɩtda nebã zĩnd n bas zabrã, zabr pa zabrã pʋgẽ la yaa bõe yĩnga Wẽnnaam rat n koglga dũni wã wen vɩɩsã naasã fãa gilt nebã paam n kõ lis-laoongã zengrã wʋgẽ. Zabr ka ye fo sẽn yɩ tẽng ning fãa bɩ paam n kẽng mak n tʋg n maan higiinda, bala yaa higiinda kiuug n pʋgd Zulqaida wã. Higiinda me nebã sã n lagm n yib zagsẽ wã pa le tar pãng ye, sãn na n tʋg n kẽngd n tʋ kaoog zaba tũud n pa na maneg tɩ Wẽnd kell n harma na yɩt nebã kẽng ki-kãngã ne laafɩ n tɩ maan higiinda kiuug ning n pʋgda tɩ yaa Muharrama, tɩ b yɛ lebg yẽ wa sigb zagsẽ wã ne laafɩ n be logr kisa pʋgã. La ãma Rajaba kiuug b yetɩ yẽ Wẽnnaam zĩsga yẽme na yɩl tõnd paam tɩ maan al-umra tɩ tẽmsã zamaan nambã fãa yaa laafɩ. Wẽnnaam dĩinã gãnegra la woto, ma bɩ zãma bɩ laam zãma, tõnd me d saka Wẽnnaam gãnegrã, d tʋg n bãnga kisa b daraja kãnga la b waoogẽ Wẽnd sẽn waoogẽ. Aqulu qawli hada wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. من أفضل الأعمال في الأشهر الحرم أولا تعظيم حرمات الله سبحانه وتعالى وشعائر دينه جل في علاه. ثانيا الاجتهاد في العبادات كالصلاة وخاصة على وقتها والحج والصيام وغير ذلك من العبادات. ثالثا الاستغفار والتوبة إلى الله سبحانه وتعالى والابتعاد عن المعاصي والآثام. رابعا الإكثار من الصدقات وفعل الخيرات. قال الله سبحانه وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. بقدر وين آية أبتري بتابي أقوسنا تلغ النبي محمد لا كسر يقول النبي وين هو وان زكر زور وانا قوسنا تلغ من صحابة سلا زكرم دليل فان جلي نندك نبي دين تتالا على دار وانا كيهرم صبا وين يرسم توا من نقول وين زيرا تم سنسي من البركة تنم نمدك بانرحم كاين سبوا أبيبي تونزيس وين دينا تعمى حرامة لوين نيل نيس لحرام لازيسا ولي لام زيس مهريا كزيس مهريا تيارو محمد يا نيرد أزيس خد مهريا تيا وين هو وسينغ لهلام زيس القرآن زيس خدم تيا وين هو ما وين زيس خدم لهلام زيس بوسما لهلام زيس دينا تعمى حرامة بوم كويني كده سورة وين زي قسم بارين ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وين نينغ بوم لا حرام لا يتيا دين تعمسه تفو واو كما سورة زوت وين لا واو كده فسان فاغا وين دين ففاغا وين فسان فاغا وين هزيس ففاغا وين ينكت بيتنا سنتو ما سو بابا ودي فسان با وين نا ما فو با وين لوين دين يل papa wode fo san pa wẽnd diinã yelle wẽnd menga la fo paoog ya wẽnd sã n zɩsg fo sõorẽ wã wẽnd sẽn zɩsg yell ninga a tũ ya zɩsg fo nengẽ tɩ yaa ma bɩ zãma lislaam zãma rɩnd wakat kãnga tõnd togame n yãegẽ ne wẽnd sẽn zɩsgre la wẽnd diinã tagmsã rãmbã zɩsgre la wẽnd laorem namba zɩsgre yembre a yiibr soaba tõnd togame n nidg bãnga ne Wẽnnaam tũudum pʋʋsgã sẽn yaa wakata noã ne naafɩl namba pʋʋsa wakata d togame n nidg bãnga higiinda d togame n nidg bãngã pʋgẽ tɩ kiuugã laosr me n kɩtame tɩ Wẽnd ning yel-zɩsd zɩsdã pʋgẽ sẽn yel-zɩsd kãngã yaa kigiinda. Parce que higinda yaa soglgã wankata la woto. A soglgã wankata sã n looge, fo bɩ a zaala baadmã biis nims n paam n pa gʋlsb n nan pa gʋlsb ye, bãmb yaa toogo. La sãn zoe n gʋlsb menga, yaa bãmb me soglgã wakat la woto. A sã n pa soglge, wakata loogd n basra, a wat n yaa zaala la no-loeere. Abu Umamat Albahili, sahaba ga yin wannan tuub nabiyam nenge Makka la yata na zin nabiyam nenge. Nabiyam be a Makka na ya kɛgemde leb hiriya illa han wa yoro be wa ta kuli leb wa mik nabiyam be Madina. Nabiyam jaha bangalam san le nabiyam bangalam nabiyam ma wa ba bangai ta sok nabiyam fo ba bang mam le fo la ana le mam la wa fo nenge Makka wa Bahili ne daw le la point kit fo leb woto la y ad yẽnda n kula. Mam wa fo nengẽ mak n lebg n kula, mam ka gus yõng ya naafɩl bale, wĩndig me m ka rɩ ya no-loeer bale. Yẽnda yĩnga sẽn faag tɩ m lebg woto tɩ ya wofo ka mima la nabiyaam yeele ra maan woto lɔtẽ rasma kiuug fãa daara yela yẽ tõe n yɩɩda woto bɩ yiibu wa tɩ tãabo. Nabiyaam lot kiuug fãa noorã tãab t'a yet yẽ ket n tara pãnga n yɩɩd lot kiuug fãa noorã tã. La nabiyaam yaa sã n ya woto, lot laosr n kisa la a muma nugo la a basde lɔtẽ la a basde lɔtẽ la a basde tɩ bãngdbã wilg tɩ laosr n kisa yaa kis ning t'a ne ramadoonã no-loeera ka yen ye, la yaa kis ning tõnd sẽn tʋg n kal no-loeera a pʋgẽ. Ma bɩ zãma lislaam zãma, tõnd togame n wʋsge Wẽnnaam yaafa kʋsgo la tuubgu lebsd meng Wẽnnaam nengẽ, la leb n wʋsge zãagd meng ne wẽn-kɩɩsgã nan tʋg n baasd yẽegd meng ne sãra namba maanego la tʋʋm sõmsã tɩ Wẽnnaam sã n yet tɩ zĩig tara laosrem, fo sã n tʋm laosrem tʋʋmda tara barka. A sã n yet zĩig tara laosrem, fo kɩɩs Wẽnnaamã pʋgẽ lebgda zu-beed n baas. Wẽnna yaafdɔ, Wẽnna baasd neerẽ, na reegd tuubgo, na kẽesda yʋlsgã pʋga, Wẽnna baasd zu-zẽkre, na gãnegd zamaana laafɩ, na tat sũ-noog n kẽesã pʋgẽ, Wẽnna zãagd ne wẽnga, Wẽnna yols higiimdã n kõdɔ a tʋm tɩ manega, Wẽnna sõngd ne, Wẽnna baasd fãa barka, Wẽnna barkd mensɛ, Wẽnna barkd pagba, Wẽnna barkd koamba, Wẽnna barkd zamaana, Wẽnna barkd zamaana taoore, Wẽnna barkd zamaana poore, Wẽnna sõngd zamaana ne rɩɩbɔ, Wẽnna sõng ne wubri, Wẽnna sõng ne zʋg-sõngo, Wẽnna baasd fãa baas neere. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على الهادي البشير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.